pem teb tau mas. Muaj kuv ib ntuj mus pem teb no tham li. Thaum koj has no ces koj saib phab no. Kem no. Tau mas tuaj koj, tau mas tuaj. Tab tuaj pem me muaj ntxawm hauj lwm koj ntxoov na, tuaj txog twb txaj pum me nyob teb mus teb lug li. Koj ntxoov ntawd xyab tuaj ntxoov los los ib ntxoov na. Yog muaj hauj lwm koj ntxoov no ces ua li mus pem teb mas tham mas li. Ua li mas. No ces nyob ntawd coj no nte tawm. Yog no no nte tawm os. Maiv kev ntaiv tag, koj mus ua tus hauj lwm ntxov. Koj saib tuaj tim phab no. Koj tas Maiv kev ntaiv tag, yuav mus ua tus hauj lwm ntxov. Kuv tus Maiv kev ntaiv tag hab, nyam bi nqhis thiab, cas ob tug xwb yuav puas? Es koj tuaj no muaj hauj lwm ntxov. Kev teem no ces nthe cas Maiv hab Npis ntxov xwb yuav puas? Maiv nyam bi nqhis, es koj tuaj no muaj hauj lwm ntxov. Koj saib. Li ntawd has tau tej tas koj tus, koj txeeb kuas Maiv hab Npis ob tug xwb yuav na. Ob tug yog tej txheej txheej ze, yog yuav ces ua tej txhum rau kuv cuab li kev cai tej hab. Yuav thiaj li zoo na, xub niam txhum kuv cuab kev cai ne. Tes tas txheej txheej ze ze kuv li mas, kuas ob tug xwb yuav li zoo no los tes txhum kuv cuab kev cai hab os. Yog ib cov txheej txheej ze ze ces yuav mas yuav txhum li os, txawm ntawm kuv cuab kev cai mas txheej txheej ze ze yuav tsis tau. Koj paub koj twb xyav zoo tas txog Npis hab Maiv ob tug xwb yuav tab sis ua ob tug yog yuav mas yog txoj ntxhaav uas yuav mas yog ua txeem nthe txug khum. Koj saib los puab ob yim ntxov, ob yim ntxov qab ntxov yuav li mas yog txawm ntawm kuv cuab li kev cai hab. Ob peb. Paub tas koj xyav zoo txog koj tus ntxhais hab Npis ob tug xwb yuav tab sis ua koj mas yog yus ib cov txheej txheej ze ze, lawv txawm ntawm yus txoj ntxhaav mas koj ntxhais yuav tsis zoo tias koj hab. Tab mas puab ob yim no qab ntxov ces ib cov txheej txheej ze ze yuav tej nyuam txhaj li txeeb muaj mob ua koj hab. Ua koj saib yog nej ib cov txheej txheej ze ze saib yog kheev yuav xwb tsis kheev tias koj nyob tsis meej xyaav os. Kuv yeej, kuv puab ob yim ko muaj mob mas tab kuv xyaav tsis txus tas ntag yog puab ob yim ko yuav txheej txheej ze ze ko no. Txawm tiv koj los mas ua koj puab cov ob yim ko li mas ua koj saib yog nej kiag nyam. Ua kis luag li. Yim ntxov koj xav xav zoo txog Maiv hab Npis ob tug xwb yuav tab sis ua koj mas yus ib cov txheej txheej ze ze yuav tej tsis tau hab. Ua li, txaus paub hab lawm. Kuv ua nam kuv thiaj tsis, kuv yuav ob tug xwb yuav hab. Tej tub tej nyuag yuav ze ze ko, tom qab muaj tej nyuag ces yuav khuem noj tau tej nyuag hab na, kuv thiaj li yuav. Ua li ua tsaug koj, koj txawm tuaj qha qha kuv hab. Puas tag me txaib hav tuaj yog. Hov no txog hais lus lus tas, kuv txog tuaj has tau nej txhua yam nej ncu tau tas nej tsis kuam cov nyuag xwb yuav, ntshai kuv txav mus xev yuav, koj los puas? Ua no koj nyiam has yog tib tau. No koj Hov no koj has ib ob peb. Poj nam koj tau has, koj tau has tuaj, xwb li teb tuaj. Koj has koj tsis ncu ces koj xyeeb xyeeb. Kuv xyeeb tus tus tas tej nyuag tej tub tej nyuag yuav ze ze ko, tom qab tej tub tej nyuag muaj tej nyuag muaj muaj khuem naj na, kuv thiaj li xwb yuav maiv hab npias hab tus xwb yuav. Es ua li ua tsaug koj, koj txawm tuaj qha kuv hab. Ua li mas hov no ces nej los twb sau xaj cov nyuag txheej txheej ze ze txawv tes yuav, kuv tau has koj, koj paub xwb, kuv mus tsev os. Ua li, kuv txawm tau has has nyob koj tu tu xaj tsis xeeb cov mos. Koj txawm tuaj qha kuv ua tsaug koj mam mus. Ib ob peb. Ib ob peb. Koob Yeeb los tuaj has li no twb yog li. No yus tau tsis txhob yuam tej tub tej nyuag xwb yuav txheeb ze nkaus. Yus xyaav tus Koob Yeeb no tuaj has los yus twb yog phem hab ne. Hom no mus yuav sau xaj yus tsis txhob yuam yuam tej nyuag xwb yuav ze. Li tom no koj tuaj has rau yus no yus xyaav xyaav twb yog hab li.